Moien a wëllkomm, hei ass den Essential Crafter oder och de Florian an ech weisen iech haut eng mega gäil App. Also déi App déi heescht, also déi App, de Programm, déi App, dat ass egal, déi heescht Flutter, also F-L-U-T-T-E-R. Ech kann se hei weisen, ass déi doten, Flutter, About Flutter, Flutter an dann dat ass eigentlech e Programm, deen ass mega gäil, well. Sou, heiansdo, also et muss een schon déi richteg Geste maachen, mee soss, e geet mega gutt. An et kann een och zum Beispill eriwwer, eriwwer oder nach eng Kéier eriwwer. A well ech nëmmen ee Lidd op menger Playlist hunn, Geet jo net schnell. Mat roude Luuchten am Agang vu Feelen. Do. Wéi gesot, et muss een déi richteg Moves hunn, ne, also zum Beispill De Bruno Mars kënnt op. Oder ebe sou, oder ebe sou. An jo, ech fannen dee Programm einfach nëmme mega gäil. Ech kann iech e Link dozou ginn, en Torrent-Link, huhu, en Torrent, illegal. Z'erkennen. Maache mol déi Webcam hei aus, oder wéi? Keng Ahnung. Egal, ech kann iech e Link ginn zu deem gäile Programm. Ciao.